Fáilte isteach go Páirc Uí Dhugáin anseo i mBéal na Slua do chluiche leathcheannais na hÉireann i ngrád na sóisear idir Iascaigh as Sligeach agus Naomh Caitríona as Contae Chorcaí. Agus feiceann sibh ansin ar an scáileán, tá sé tirim agus tá an pháirc go hálainn anseo. Gan mórán cluichí imrithe anseo ó d'imir siad cluiche leathcheannais nó ceathrú ceannais contae anseo i nGaillimh. Mar sin tá an pháirc go hálainn agus níl aon bháisteach ann. Tá an ghaoth ag séideadh ó thaobh an láimhe deise go dtí taobh an láimhe clé Ach an dá fhoireann agus slua breá bailithe taobh istigh den pháirc agus ina measc tá Uachtarán an Chumann Lúthchleas Gael, Labhrás Mac Cárthaigh nó Larry McCarthy anseo chomh maith. Ach siad na himreoirí na daoine is tábhachtaí agus tosóidh muid leis an fhoireann agus le seaimpíní Chúige Chúige Chonnacht agus le seaimpíní Shligigh, sin Iascaigh as Contae Shligigh agus tá ceathrar deartháireacha ag tosú ina measc agus go leor taithí idirchontae sa dá chód idir cúrsaí peile agus cúrsaí iomána agus chúig dhuine dhéag den fhoireann seo ar fad agus den panel seo ar fad atá ag imirt sa dá chód. Sa gcúl, beidh siad ag súil le Jimmy Gordon gan a bheith gnóthach ach ansin sa líne lánchúil tá Eoin Rua Mac Gabhann, Gavin Connolly agus Donal Hanley ag 2, 3 agus 4. Captaen na foirne, sin é Rory McHugh ag uimhir 6, fear a chaith geansaí idirchontae le Sligeach. Agus ansin i lár páirce, fir mhóra agus an-láidir, an dá imreoir peile idirchontae, sin é Mikey Gordon agus Finian Cawley, beirt le go leor taithí sa ngeansaí ach tá siad an-éifeachtach i gcúrsaí camáin chomh maith. Sna tosaithe ansin tá Joe McHugh i dtaobh slat in aice le Fionn Moylan agus James Weir agus ansin sa líne lántosach tá Andrew Kilcullen. Sin an réalt atá ag Cumann Iascaigh anseo. Fuair sé 1-11 sa gcluiche ceannais i gCúige Chonnacht agus réalt All-Star chomh maith le James Weir. Agus rud an-suimiúil tá Cumann Iascaigh, tá athair agus mac, uimhir 23 agus uimhir 24, Thomas Ralston agus Adam Ralston, mar sin b'fhéidir go bhfeicfidh muid iadsan ar an bpáirc ach tá mé cinnte má bhuann siad go mbeidh siad ag ceiliúradh. Seaimpíní Chúige Mumhan, dar ndóigh ní seaimpíní Chorcaí iad mar bhuail rogha Éireann iad i gcluiche ceannais ach sin iad Naomh Caitríona agus foireann an-óg acu seo agus leaids óga thart ar 18 mbliana go chúigear acu agus ochtar acu atá faoi 21 atá ag tosú ar an fhoireann seo. Sa gcúl acu sin tá Eoin Davis, in aice leis sin tá Fionn O'Connell, Eoin O'Riordan agus Liam O'Connor. I lár na páirce tá Kai Wallace agus Shane Cotter agus an réalt ag uimhir 12, sin an réalt atá acu, fuair sé 0-9 i gcluiche ceannais na Mumhan, sin é Seán Donoghue agus lántosach Eoin Condon a fuair dhá chúl sa gcluiche sin. Mar sin beidh siad ag súil go mbeidh na leaids sin in ann aicsean a dhéanamh ach tógfaidh mise sos go Amhrán na bhFiann. Sin Amhrán na bhFiann casta agus an slua breá bailithe isteach anseo dar ndóigh. Níl an dá chlub seo i ngar dá chéile oirthear Chorcaí agus ar chósta Shligigh. Mar sin réiteoir an tráthnóna seo sin é Peter Owens as Contae an Dúin, fear atá neart taithí aige agus bhuel sé a bhí i mbun Dún Lathaí agus Sleacht Néill cúpla seachtain i gcluiche ceannais Uladh i ngrád na sinsear. Mar sin neart taithí aige agus Naomh Caitríona as Corcaigh iadsan sna geansaithe corcra agus buí dar ndóigh an bainisteoir Denis Walsh an-taithí aige sin i gcúrsaí peile agus cúrsaí iomána ach dar ndóigh taithí idirchontae aige mar bhainisteoir chomh maith agus Tadhg Óg Murphy, iar-imreoir Chorcaí chomh maith, eisean i gceannas agus ag tabhairt cúnamh go Denis Walsh. Ag an taobh eile ansin tá Michael McCoim agus Brian Brian Healy ansin chomh maith atá ag Iascaigh. Mar sin, áit le baint amach, bhí Cumann Iascaigh sa gcluiche ceannais an bhliain seo caite, áit a chaill siad i gcoinne Baile Uí Ghiblin as Corcaigh. Ag iarraidh ar ais ann agus Naomh Caitríona ag iarraidh áit a bhaint amach as sa gcluiche ceannais. Feicfidh muid linn. Duais ollmhór agus tús maith anseo Kyle Wallace agus beidh mar a deir mé foireann an-óg anseo ag Naomh Caitríona, an ceann sin isteach i dtreo Matthew Mulcahy ach braitheann an líne ar an liathróid an t-am sin agus poc sleasa a bheas ann. Agus feicim cheana féin go bhfuil athrú beag déanta ag Iascaigh, James Weir, an réalt All-Star de chuid Shligigh, eisean imithe siar sna cúlaithe. Poc sleasa agus an geansaí suí cineál difriúil atá ar Cumann Iascaigh le hais b'fhéidir dathanna eile do ghorm. Ceann sin greamaithe go deas ansin ag James Weir. Isteach i dtreo Mikey Gordon. Gordon arís. Iarracht faighte suas agus í faighte an t-am seo ag William Leahy. Leahy. Pas láimhe cliste Cian O'Donoghue, fear óg, níl sé ach 18 mbliana. Tabhairt faoi na postaí ach an ceann sin ag taisteal ach an ceann sin imithe amú agus sin ceann de na rudaí a bhí Denis Walsh ag caint faoi théis an cluiche ceannais i gCúige Mumhan. Pocanna ar strae, tá go leor aimsithe acu ach tá an ghaoth acu sa gcéad leath seo. Briste agus faighte, déanta go deas ansin an cosantóir, ba cheart go mbeadh sé seo ag Oisín Fitzgerald. Leathchúlaí láir ach fágann sé chomh fada le Fionn O'Connell, ógánach eile, ach leis féin ansin tá Rory McHugh, captaen Cumann Iascaigh. Buaileann sé ceann mór millteach, ceann an-fhada i dtreo Kilcullen. Ach ba cheart go mbeadh sí seo ag Eoin O'Riordan. Déanta go maith ag O'Riordan, lánchúlaí. Ceann deas cliste agus seans ag Fitzgerald anois. Fitzgerald osclaíonn sé na guaillí. Tá an cosantóir sa mbreis sin thiar ag Iascaigh. Greamú ard, scaoileann an réiteoir leis agus é sin léite ag Rory McHugh. McHugh ag dul síos ar a shliotar. Am aige anois. Camán caillte. Am aige casadh. Ceann sin buailte isteach sa gcoirnéal. Ach b'fhéidir go bhfuil an iomarca teanna léi sin agus tá agus taispeánann sé sin cé chomh maith atá an pháirc anseo gur phreab sí sin go sciobthaí. Ach an dá fhoireann b'fhéidir gan a bheith socraithe síos go dtí seo fós. Agus bheifeá ag súil b'fhéidir go mbeadh Iascaigh agus an taithí atá acu sna cluichí leathcheannais seo. Déanta go deas an t-am sin, déanta go hálainn ag Brian Mulcahy. Mulcahy amach, pas láimhe, sin an réalt, Sean Donoghue. Agus O'Donoghue leathbhlocáilte iar-mhionúr Chorcaí. Ach é sin léite go deas, faighte ag Eoin Rua McGowan. McGowan gearr agus íseal, isteach fad le Moylan, Fionn ag casadh. Ach arís an cosantóir sa mbreis ag an dá fhoireann. Agus an ceann sin léite go deas ach tá sé faighte ar ais ag Finian Cawley agus déanta go maith ag Cawley an t-am sin. Ní raibh an deis dháiríre a cheapfá aige an sliotar a fháil ar ais ach drochtheagmháil agus beagáinín brú agus fágann sé seo an chéad deis ag Andrew Kilcullen. An chéad scór a fháil anseo go Iascaigh. Foireann an-láidir acu ach an dá fhoireann an-óg, ochtar faoi 21 ag Cumann Naomh Caitríona agus chuile dhuine beagnach faoi 28 ag Cumann Iascaigh mar sin an pháirc go hálainn mí na Nollag ba cheart go bhfeilfeadh sé an dá fhoireann. Ní cheart go mbeadh aon stró ar Kilcullen 1-11 sa gcluiche ceannais i gCúige Chonnacht i gcoinne Bhéal na Slua. Ceann sin buailte aige agus níl an ceann sin buailte thar an trasnán, tá sí buailte ar chlé. Beidh sé díomách leis sin agus fear atá neart taithí aige cluichí móra go Sligeach. Anois ceann mór fada buailte, déanta go deas ag Donal Hanley, ceann sin bhris síos ach sí faighte ag Naomh Caitríona ní. Agus déanta amach Cawley arís i lár na páirce ach goidte uaidh agus faighte ar ais. Réiteoir scaoileadh go leor, déanta go deas aige. Ceann seo ag Matthew Mulcahy. Mulcahy ón taobhlíne, bheadh sí sin go hálainn, bhuel inse an tslua, thug sí sin imithe thairis an trasnán. Cúilín gleoite ansin ag Matthew Mulcahy. Agus an chéad scór, agus má bhíonn chuile cheann chomh maith leis an gceann sin, beidh an-trua againn, 3 nóiméad go leith. Scór deas. Éist anseo ag an t-am seo ag Shane Cotter, Cotter faoi bhrú, siar a théann sé, smaoineann, réiteoir ag smaoineamh. Thug sé an fheadóg chomh fada lena bhéal ach níor roghnaigh sé an poc saor a thabhairt ach faighte ar ais ag Naomh Caitríona, an réiteoir sa mbealach an t-am seo ach glanta go maith ag Oisín Fitzgerald ansin. Isteach i dtreo an lántosach. Sin é Condon, fuair sé dhá chúl sa gcluiche i gcluiche ceannais na Mumhan agus ní bhfaighidh sé cúl ón gceann sin agus nuair a breathnaíonn Naomh Caitríona 2 14, 2 16, 2 17 faighte acu i bhfeachtas na Mumhan ach go leor ag brath ar Seán O'Donoghue, 9 gcúilín aigesan i gcluiche ceannais na Mumhan agus dhá chúl ag Eoin Condon. Ach tá éacht déanta ag Naomh Caitríona théis gur chaill siad cluiche ceannais Príomhroinn Sóisir i gCorcaigh i gcoinne Rogha Éireann teacht ar ais agus feachtas na Mumhan a bhuachtáil ach tá an stair ag cumann Chorcaí sa ngrád seo. Poc sleasa eile deas, léite an t-am sin, beirt acu thíos ar an talamh, faighte ag Fionn Moylan, Moylan déanamh go maith suas an taobhlíne. Ceann sin ag iarraidh Joe McHugh a aimsiú. Joe McHugh imithe isteach mar lántosach ach botún déanta ag Liam O'Connor. Beidh sé díomách leis sin. Mar sin tá siad théis McHugh agus Kilcullen a fhágáil istigh mar an bheirt taobh istigh Iascaigh agus Kilcullen ag iarraidh an poc sleasa seo a thógáil. Agus an-obair déanta ag an gcoiste anseo i mBéal na Slua. Agus muid ag caint le Christy Brown a bhíonn ag plé le cúrsaí Páirc Uí Dhúgáin, an pháirc go hálainn ar fad. Í sin buailte agus í sin seolta go hálainn ar fad ag Andrew Kilcullen. B'fhéidir chuir sé an poc saor amú, níor chuir sé an poc sleasa amú. Dhá scór dochreidte feicthe againn. Agus Kilcullen, bhuail sé sin go cróga. Déanta go deas ag Donal Hanley an t-am sin. Hanley suas fad na taobhlíne. Bhí check sí seo ag Fitzgerald. Am ag Fitzgerald. Iomarca ama aige b'fhéidir. Déanta go deas ag Fitzgerald. Pas láimhe. Contúirt ag baint leis an gceann seo Kyle Wallace. Déanta go deas an t-am sin ag Naomh Caitríona. Anois Cian O'Donoghue. Ógánach eile, 18 mbliana. Cuid acu seo fós ag imirt sa scoil go Naomh Caitríona. Isteach i dtreo Condon. Condon. Fágann sé Connolly to hero. Condon. Tá sí seo misniúil agus tá sí thar an trasnán! Bhí mé ag rá b'fhéidir go mbeadh sé deacair na scóranna seo a choinneáil suas ach 3 cinn álainn ar fad agus an ceann sin gleoite ar fad ag Condon. Agus Caitríona éalaithe chun cinn arís. 0-2 le 0-1. Caighdeán maith iomána go dtí seo. Sé nóiméad go leith caite. Agus poc sleasa a bheas ann agus an slua a bhí anseo luath, taisteal le déanamh ar Chorcaigh chomh maith agus as Sligeach. Ceann sin tógtha gearr. Á, smachtaithe deas ag Seán Donoghue. Ceann sin isteach i dtreo Condon. Beidh sí seo contúirteach. Condon. Tugann sé pas láimhe. Seans ar chúl. D'fhéadfadh cúl. Tá pointe. Níl. Chuaigh sé amú ag Fionn Connolly nó Matthew Mulcahy an t-am sin. Agus feiceann sibh b'fhéidir an tábhacht a bhain le Eoin Condon. Fanann sé istigh. Ag iarraidh leaid eile a thabhairt isteach sa gcluiche. Matthew Mulcahy, beidh sé díomách. Chéad seans ar chúl. Agus gan aon scór a chur a aimsiú. Seo Jimmy Gordon, téann sé fada. Ceann sin briste agus tarraingthe. Bhí ceann poc sleasa anseo ag Iascaigh. Ní bheidh, mar tá sé coinnithe ag Fionn O'Connell. Fionn siar, Fitzgerald. An-fheiceálach go dtí seo. Tógann sé cúpla soicind agus an iomarca soicindí. Agus an ceann sin suas san aer. Shane Cotter. Athraíonn sé treo na himeartha. Sin ceann deas ag Cotter. Isteach i dtreo Brian Mulcahy. Mulcahy, tugann sé an pas. Rory Galvin, déanta go deas acu. Wallace anois, bí ceart má scór ag Wallace. Ach an uair seo, agus sin an tríú ceann curtha amú ag Naomh Caitríona go dtí seo, agus an ceann sin éasca maith, bhí beagán níos mó ama ag an cheap seo. Nuair Iascaigh ag breathnú ar a chéile, Ronan Molloy fanacht le fear eile, pioctha suas ag Fionn Connolly agus réiteoir sonc beag sa droim ag Rory Galvin an t-am sin, fear an 40 slat. Rory McHugh ag an liathróid isteach i dtreo Kilcullen. Andrew, smachtaithe go deas aige. Taobh láimhe deise is láidre atá aige. Beidh sí sin sách cruinn. Beidh sí sách cruinn! Ah, scór ag Andrew Kilcullen. An-deacair greim a choinneáil ar an bhfear seo. Agus ní raibh ann ach smachtaithe go deas. Greamú ann agus thar an trasnán. Agus na foirne ar ais ar comhscór arís. Pasáil siar, Cian O'Donoghue. Donoghue siar chomh fada le Cotter. Cotter faoi bhrú agus b'fhéidir an iomarca pasanna an t-am sin. Agus faighte ag Finian Cawley. Cawley am aige casadh ar thaobh láimhe deise, am aige an liathróid sin a chasadh ó thaobh amháin go taobh eile ach tá sí imithe thar an trasnán. Scór álainn eile. Ach arís tháinig sé Naomh Caitríona ag tógáil an iomarca ón sliotar. Agus lucht leanta Sligeach, tá mé cinnte, lucht iomána Sligeach anseo go láidir. Agus i gcoinne na gaoithe sin, tús maith acu. Faighte ag Thomas Cawley an t-am seo. McHugh ag an ceann seo isteach ina lámh, thíos ar a ghogaide. Gnóite go déanta go deas ag Mikey Gordon. Imreoir contae peile, ach an iomarca coiscéimeanna tógtha aige. Agus tá an slua ag baint sult as seo. Agus feiceann sibh b'fhéidir Mikey Gordon agus Finian Cawley an-láidir. Iontach ar fad ar na briseachaí sin i lár na páirce. Ach tabharfaidh sé seo seans go Eoin Davis. Rudaí a shocrú síos arís go Naomh Caitríona. Agus Iascaigh imithe chun cinn agus muid ag tarraingt le 10 nóiméad anseo i Páirc Uí Dhubhgáin. Bhain sé sách cruinn é. Bí cheart go mbeadh sí sách fada mar tá an ghaoth ina chuid seolta. Ceann sin buailte, ach ní dóigh go mbeidh sí cruinn. Agus ní bheidh. Agus cheithre cinn curtha amú ag Naomh Caitríona i 10 nóiméad. Ceann amháin curtha amú ag Iascaigh. Agus sin an difríocht go dtí seo. Jimmy Gordon mar sin réidh leis an poc amach a thógáil. Ceann gearr. Ach treo Eoin Rua McGowan. Tá le Eoin. An ceann sin a smachtú. Suas i lár baill. Lena lámh a sheinnt. Fear Iascaigh ní éiríonn leis. Faighte an t-am sin ag Kieran Neville. Neville ag iarraidh brú chun cinn. Déanta go maith ag Neville. Cúpla coiscéim tógtha. Agus cúpla ceann an iomarca deir an réiteoir. Agus le féaráilte bhí sé géar sa gcéad cúpla nóiméad. Agus féaráilte agus tabharfaidh sé seo deis eile go Kilcullen. Ceann amháin ón imirt. Ceann amháin ó phoc sleasa. Agus d'aon duine atá théis an fear seo a fheiceáil sna comórtaisí idirchontae. Agus le Easkey le cúpla bliain, tuigeann muid go bhfuil sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán. Buailte ag iarraidh a chasadh isteach ó thaobh na láimhe clé go taobh na láimhe deise. Bhfuil sí sách fada? Níl. Gnóthaithe ag Fitzgerald ansin. Fitzgerald amach fada san áit a bhí an poc saor. Gnóthaithe ag Shane Cotter, ní cheart go mbeadh. Níl. Agus caillte aige agus í faighte ar ais an t-am sin. Ronan Molloy. Molloy. Chomh fada le Kilcullen. Ceann sin contúirteach. Déanta go maith ag Eoin Davis sa gcúl. Agus Eoin O'Riordan anois seans aige dhul fada. Ceann sin, sin ceann maith, isteach sa spás, preabfaidh sí seo go deas. Mulcahy ag iarraidh smachtú Matthew ach sé faoi bhrú ag na geansachaí. Agus an ceann sin slogtha suas. Agus níl an tacaíocht faighte aige agus í faighte an t-am seo ag Rory McHugh. Rory McHugh, ceann isteach sa spás an t-am seo. Ag iarraidh Fionn Moylan a aimsiú. Smachtaithe ag Fionn an dara huair. Déanta go maith ag Fionn. Beidh an ceann seo cruinn. Tá sí gearr. Agus isteach i lámha Eoin Davis. Davis anois ag dul fada. Joe Condon. An b'fhéidir mó. Beidh sí sin gearr. Beidh sí amach as lámha Condon. Oibreoidh sé suas. Faighte ag Mulcahy. Tá seans anseo acu ar scór. Mulcahy ag casadh. Agus an ceann sin thar an trasnán. Rinne sé go maith an t-am sin. Matthew Mulcahy. Agus b'fhéidir go b'in an modh imeartha is fearr a bhfeilfeadh Cumann Naomh Caitríona. Ceann fada agus biseach a fháil ó Eoin Condon. Dhul tríd an lámh agus dhul gearr, ní raibh sé dháiríre ag oibriú go dtí seo. Ach is éasca bheith mar iománaí ar an gclaí. Seo é Fitzgerald arís, an-fheiceálach go dtí seo. Fitzgerald, isteach i dtreo Mulcahy. Mulcahy preabann sé amach as a lámha. McHugh dhul siar, McHugh ag léamh. Agus McHugh ag Gordon agus an t-ádh dearg leis an t-am sin. Anois Jimmy Gordon, casann sé thaobh amháin. Taobh láimhe deise. Ach gur fearr go raibh am aige. B'fhéidir nach le Kilcullen an ceann seo a aimsiú. Faighte ag Kilcullen. Déanta go deas ag Andrew. Josh casadh thaobh láimhe deise. Tugann sé an pas ag Cawley. Cawley thaobh láimhe clé. Ní dóigh liom é sí sin cruinn. Taitníonn sí leis an slua. Ach níl sí cruinn. Leis an 13 nóiméad go leith caite, 3-3 agus paistí imeartha láidir ag an dá fhoireann. Ach cheapfainn go mbeidh an ceann seo cóngarach. Seán Donoghue, níl éirithe le Naomh Caitríona a chur isteach sa gcluiche fós. Rory McHugh. Ceann sin san áit a bhí beirt as Corcaigh. Sé léite acu tá, faighte ag Shane Cotter. Go leor obair ag Cotter ach ní ní raibh briseadh i gceart. Liam O'Connor. Neville. Casann sé isteach go deas ach an-obair déanta ag a chomhleacaí uimhir 7, Ronan Molloy. An Molloy. Ceann sin dainséarach. Ach sin déanta go deas ansin ag an lánchúlaí. Ach ní raibh ciceáilte amach amach roimhe. Agus an cluiche seo á n-imirt i luas lasrach. Agus bhuel, chuir Kilcullen ceann amháin thar an trasnán cúpla cúpla nóiméad ó shin. Comhchaptaen na foirne é féin agus Rory McHugh. Agus má tá aon áit ar an bpáirc le poc sleasa a thógáil, seo an áit mar tá an ghaoth ina choinne ach tíocht trasna ó thaobh láimhe clé go taobh láimhe deise agus sibhse ag breathnú anseo ar an scáileán. Kilcullen, ní bhfuil sé an ceann sin sách maith. Déanta go deas arís ag Cotter, an-fheiceálach Cotter. Cúpla seans tógtha agus an iomarca seans tógtha ag Gordon an t-am seo éasca agus tógtha Gordon an seans éasca. Agus Shane Cotter tá sé ag déanamh na rudaí ceart ach ansin b'fhéidir an cinneadh mícheart. Agus caithfidh tú aire a thabhairt don sliotar. Níor thug sé agus tá cúilín faighte ag Easkey agus ar ais chun cinn. Beirt acu le chéile ansin Rory McHugh. Faoi bhrú ag Brian Mulcahy, McHugh. Ceann sin go hálainn ar fad. Ba cheart go mbeadh scór anseo a bhfuil tá sí thar an trasnán. Bhuel, cheap mise go raibh sí thar an trasnán ag Joe McHugh. Na deorachaí. Agus bhuel, cuma linn, b'fhéidir go ngearrfadh sé amach anseo dhób. Gordon, Gordon láidir, ach Gordon leathshúcála. Agus Eoin Davis beidh sé aige. Ach suimiúil an ceann sin a fheiceáil arís. Cheap mise go raibh sí thar an trasnán. Ach b'fhéidir nach raibh. Feicfimid linn. Oisín Fitzgerald. Pas láimhe Kyle Wallace. Wallace, tá luas faoi, tá sé óg. Sé sciobtha, fós ag imeacht leis. Wallace. Bhfuil pas aige, bhfuil scór aige, tá sé i bhfuil ón gcamán. Sí sin thar an trasnán, an scór Kyle Wallace. Déanta go hálainn aige. Díreach ón gcamán. Is 4 4 agus tá na scóranna atá Naomh Caitríona a fháil ar ardchaighdeán. Ach níl siad ag fáil a dóthain acu. Cé mbeidh sí seo ag Naomh Caitríona arís? Tá. Agus Fionn O'Connell. Sé isteach ina fhear féin. Déanta go deas. Anois Matthew Mulcahy. Am aige. Liathróid a aistriú isteach i dtreo lántosach sin Eoin Condon. Titeann sí amach as lámha McHugh. Arís an rogha b'fhéidir mícheart ag Naomh Caitríona. An botún déanta ag an lánchúlaí. Beirt acu faighte ar ais ag glanta suas aige, siar ar ais ag Eoin Davis. Davis osclaíonn sé na guaillí. Ceann seo fada i dtreo Matthew Mulcahy. Tá an aird aige cinnte ar an gcosantóir. Déanta go deas an t-am sin ag James Weir. Tá thiar ansin sna cúlaithe agus cinnte go b'in an post a tugtha dhó b'fhéidir. Súil a choinneáil ar Mulcahy agus déanta maith aige. Anois McHugh, cosantóir sa bhreis. Seán O'Donoghue atá ciúin go dtí seo. Gordon, fear mór láidir. Amach fada ag Connolly. Fionn. Fionn ag breathnú. Kilcullen aimsiú faighte Kilcullen. Déanta go maith. Cinnte poc saor. Agus Andrew Kilcullen. Bhuel is féidir chuile shórt a dhéanamh. É a chur isteach íseal nó ard aige. Agus an t-ádh dearg le Naomh Caitríona an t-am sin mar bhí níor mhór an rogha í Oisín Fitzpatrick ach a tharraing chun talún. Liathróid deas an t-am sin ag Fionn Connolly. Bhreathnaigh sé chun cinn. D'fhéadfadh sé a bheith théis tabhairt faoi na postaí. Níor thug. Sé pas isteach agus anois tá poc saor anseo ag Andrew Kilcullen. Seo Easkey chun cinn arís. Ceann buailte aige agus buailte thar an trasnán. Sin 3 cinn faighte ag Andrew Kilcullen. Chúig cinn faighte ag Easkey agus iadsan imithe chun cinn. 18 nóiméad, scóranna maithe ach gan an cluiche osclaithe suas go dtí seo. Glanta go maith ag Eoin Rua McGowan. Brian Mulcahy ag iarraidh an tseilbh a fháil ar ais. Faighte ar ais arís ag Easkey an t-am seo. An-obair déanta ag Thomas Cawley. Ar chaill sé a chamán, sin an t-aon rud. Agus poc sleasa a bheas ann agus deifir beagáinín ar Cian Donoghue anois. Luas b'fhéidir a chur isteach sa gcluiche ó Chumann Naomh Caitríona de. Ceann sin buailte go deas. Brian Mulcahy ag iarraidh an ceann seo a rútáil. Déanta aige. Camán caillte ag fear Easkey. Ní féidir greamú a dhéanamh de láimh. Ach is iomaí réiteoir a scaoileann leis agus Easkey in ann í sin a ghlanadh. Faighte ag Gavin Connolly. Connolly, pas láimhe. Cawley. Cawley. Obair na gcapall déanta aige féin agus Gordon. Agus Kilcullen briste an t-am seo ag an lánchúlaí. Agus cosaint i bhfad níos fearr an t-am sin ó Naomh Caitríona. Cian O'Donoghue, riail na buntáiste faighte aige. Liathróid faighte ar ais aige. O'Donoghue anois, fós ag imeacht leis. Agus b'fhéidir go mb'fhearr dhó riail na buntáiste a fháil. Agus leis an thart. Agus Moylan a dhul ar ais. Anois, Kilcullen, taobh istigh den leath féin. Cullen ag aistriú ach ní éiríonn leis agus greamú maith déanta an t-am sin ag Kyle Wallace. An-imirt déanta ag Kyle. Kyle fós ag imeacht. Rothaí maith. Isteach i dtreo Gordon. Condon ag casadh. Cúilín amháin faighte ag Condon. Bhfuil an dara ceann faighte aige? Níl. Agus chaithfeadh Donal Hanley a mholadh ansin. Tháinig sé trasna ag an soicind deireanach. Chúig cinn curtha amú ag Naomh Caitríona. Poc amach tógtha go sciobtha ag Jimmy Gordon. Amach i dtreo Mikey Gordon. Deartháir arís. Chaith léite an t-am sin ag Fionn O'Connell. Eoin O'Riordan, fear láidir. Anois Cotter. Cotter siar i gcúl báire. Agus arís coinníollacha mar seo. Aisteach an t-am seo den bhliain é sin a dhéanamh ach déanta aige Cian O'Donoghue. Osclaíonn seisean na guaillí. Ach ní bheidh sí sin cruinn. Agus an cúl báire Jimmy Gordon coinníonn sé istigh é. Am anseo ag Rory McHugh agus b'fhéidir Briseadh beag sa gcaighdeán le cúpla nóiméad. Faighte Cawley, Cawley siar. Molloy. Easkey. Fanacht b'fhéidir le Kilcullen isteach. Faighte an t-am seo agus siad Finian Cawley. Tá Cawley sciobtha. Imreoir peile idirchontae. Bhfuil sí sách cruinn? Beidh sí sin thar an trasnán. Agus a bheirt lár páirce théis scór a aimsiú anois. Agus sin an dara ceann faighte ag Finian Cawley. Agus den chéad uair anois, bearna de dhá chúilín idir na foirne. Condon ag iarraidh an ceann sin a aimsiú. Preabann sí. Agus arís Rory McHugh, tá sé chuile áit, tá sé mar chosantóir sa mbreis ceart go leor, ach ag déanamh chuile shórt ceart. Nó seo siad Easkey atá ag dul gearr, faighte ag Sean Dunne. Níl aon rud feicthe ag an ógánach seo fós. Riail na buntáiste faighte aige. Agus gheobhaidh sé an poc saor agus b'fhéidir go socródh sé sin síos. Sean O'Donoghue, fear an-óg, níl sé ach 18 mbliana. Iar imreoir mionúir Chorcaí agus 9 gcúilín aige sa gcluiche ceannais i gCúige Mumhan, chúig cinn ó na pocanna saora agus, bhuel, Fionn Connolly, ní maor taobh líne a raibh sé réiteoir, é sin a thabhairt isteach mar níor d'fhágáil ina dhiaidh. Agus an sliotar bán dar ndóigh, bhí an seachtain ó shin agus an chéad lá de mhí Eanáir, ní bheidh an sliotar bán ann níos mó ach na cinn buí ar fad. Seo scór mór anois do Naomh Caitríona. Gan tada faighte acu anois le sé nó seacht de nóiméadachaí. Is gan aon scór faighte ag Seán O'Donoghue fós. Ceann sin buailte aige. Tá sí ag breathnú cruinn agus tá sí thar an trasnán. An-scór ansin ag Seán O'Donoghue. Agus bhuel, nuair atá tú ar na pocanna saora, is gan aon cheann faighte agus aon deis faighte agat go dtí an dara nóiméad fichid a bhíonn siad éasca ach an ceann sin buailte thar an trasnán. Mar sin, ar ais go cúilín amháin. Cluiche leathcheannais na hÉireann, áit le baint amach sa gcluiche ceannais dar ndóigh agus áit le baint amach i bPáirc an Chrócaigh. Faighte ag Kyle Wallace, greamú ard faighte ag Wallace an t-am sin, ach é léite agus é faighte ar ais ag Connolly. Connolly isteach i dtreo Kilcullen. Déanta go maith Kilcullen. An-deacair an liathróid a aimsiú roimhe. Kilcullen go deas. Gordon an t-am seo. Gordon. Seo leis an cinn. Bhfuil pas faighte aige. Cúpla coiscéim tógtha aige. Ah, an greamú déanta ag Fitzpatrick, ceapaim a bhí ann an t-am sin. Agus Eoin O'Riordan anois am aige. Pas láimhe ag Naomh Caitríona. Cúpla coiscéim tógtha. Tá dearg leo ach arís ní éileoidh éalú agus b'fhéidir go sciorta beag an ádh. Agus an réiteoir. Caint le Maor Uisce Naomh Caitríona sa rá. An-deas, agus sin é Peter Owens ar an dún neart taithí aige. Ní chuirfidh sé sin isteach ná amach air. Ceann sin buailte suas i dtreo O'Donoghue. Donoghue preabann sí uaidh. Agus poc trasna a bhéas ann. James Weir thógfas an ceann seo. Agus Weir an-fheiceálach, tá sé théis soicind a caitheadh isteach an sliotar, chuaigh sé siar ag marcáil Matthew Mulcahy. Réalta All-Star le Sligeach mar sin, ceann de na himreoirí is fearr atá acu ach jab le déanamh aige inniu. Poc isteach sin imithe agus díreach san áit a bhí sé cúpla soicind ó shin. Mar sin anonn 's anall. Agus an fear is gnóthaí leis an gcúpla soicind ná an maor taobhlíne. Seo Kieran Neville a thógfas an ceann seo. Agus arís titim b'fhéidir sa luas. Thosaigh muid ar luas lasrach. Neville ceann sin lagiarracht an t-am sin faighte ag Fionn Moylan. Déanta go maith ag Fionn. Láidreacht atá ag Easkey. Molloy faoi bhrú. Molloy faoi bhrú ag Wallace. Ach coimhlint idir an bheirt acu ansin. Sliotar salach a ghnóthachtáil. Gnóite an t-am seo ag Wallace. An-obair déanta aige. Lámh an-ard ag Easkey ach déanta go maith acu. Agus b'fhéidir gurb an áit atá an láidreacht ag Easkey. An-stuif déanta acu ansin. Go leor de na himreoirí seo dar ndóigh. Panel contae beagnach chuile dhuine acu. Théis imirt le Sligeach am éicint. Donal Hanley déanta go maith. Camán caillte aige. Déanta go maith ag Hanley. Faighte ag Cawley. Cawley faoi bhrú agus ar réiteoir an iomarca brú. Agus poc saor. Ach an obair agus an chrógacht a bhí ag Donal Hanley ansin. Ar scoil sa nGaelscoil i Sligeach. Agus an ceann seo ag Rory McHugh, captaen na foirne. Tógfaidh sé féin an ceann seo. Fear eile dar ndóigh imreoir contae. Agus is go bhfeiceann tú b'fhéidir an láidreacht an S&C feadh roinnt blianta atá ag na himreoirí seo i gcomparáid b'fhéidir le Naomh Caitríona. Ach í sin faighte agus faighte ag ar Joe. Joe déanann sé dearmad ar a shliotar. Bhí chuile rud ceart déanta aige agus ba cheart go mbeadh an sliotar ar ais ag Naomh Caitríona. Tá. Agus bhí na buntáiste faighte. Seo Fitzpatrick. An-tógtha le Oisín go dtí seo. Síos glan san lár. San áit atá imreoirí sa mbreis ag Easkey ach déanta go maith ag Eoin Condon. Condon ag imeacht. B'fhéidir nach bhfuil na cosa chomh óg is a bhí siad ach an ceann sin seilgeach aige agus tagann cúl báire Easkey Jimmy Gordon amach. Suas san aer a théann sé sin. Ba cheart go dtiocfadh sé fada le William Leamy. Leamy ciúin. Geall thimpeall ar McHugh, McHugh láidir, déanta go deas ag Leahy. Leamy an ceann sin ach lag-iarracht arís agus Jimmy Gordon amach leis. Gordon gearr. Contúirt ag baint leis an gceann sin Niall Kilcullen atá ciúin go dtí seo ag déanamh an job ar Sean Donoghue. Eoin Rua McGowan mar sin. Spás aige sin i dtreo Kilcullen. Déanann Joe McKeown spás a chruthú do Kilcullen ach é sin léite ag Eoin O'Riordan agus tá beirt acu anois ar Kilcullen. Brúite ag Oisín Fitzpatrick, cloigeann thíos aige, cinnte, poc saor agus tá. Agus an t-am sin Fionn Moylan. Agus tá an maor taobhlíne ag dul ag caint leis an réiteoir, ceapaim go bhfeicfidh muid cén am breise, cé nach bhfuil ach 26 go leith caite go dtí luath a bheith á fhiosrú sin. Sna maoir atá le taobh, ceapaim go b'fhéidir rud eicínt a tharla. Agus siad Conor Daly agus Éamonn Mac Suibhne agus Kieran Dooley atá leis. Agus réiteoir cinnte ag dul ag caint le duine eicínt. Agus gan le Donal Hanley. Iar-scoláire le Ollscoil Mhá Nuad Donal Hanley bhí ar painéal oibriú an choláiste sin. Agus feicfidh sé cárta buí, tá rud eicínt a tharla agus b'fhéidir go maor taobhlíne, sin saghas cuidiú atá ag teastáil ó na réiteoirí. 6 5 agus 2 nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha sa gcéad leath. Eoin Davis. Tá an ghaoth laghdaithe go bheagán. Ceann sin, níl teagmháil iontach, preabfaidh sí amach as a lámh ach preabfaidh sé isteach sa lámh sa dóir ag James Weir. Greamú déanta an t-am sin ag Rory Galvin. Arís na liathróidí salach sin dhá ghnóthachtáil ag Fionn Connolly, na rucanna agus faighte ar ais ag Connolly. Déanta go deas acu. Gan mórán rogha acu, caithfidh sé casadh siar. Tá sé faoi bhrú ag Wallace. Wallace ag déanamh go maith ach an sliotar fós ag fear Iascaigh. Téann sé trasna. Dainséar ag baint leis seo agus an t-ádh dearg leo. Déanta go maith ansin ag Gavin Connolly. Connolly ag éalú amach. Ach faighte ar ais agus bheadh sí seo mar scór mór maith le Naomh Caitríona a fháil ar ais. Níl sí faighte ar ais. Faighte ar ais ag Finian Cawley. Cawley. Taobh láimhe clé. Ceann isteach i dtreo Joe McHugh. Éiríonn Joe McHugh ach ní éiríonn leis an ceann seo an chéad uair. Faighte ag Joe. Ach arís an cic beag deas. Níor oibrigh sí. O'Connor. Lámh tarraingthe siar, cheap mise. Ní deir an réiteoir. Agus cheap go mbeadh an chéad scór eile seo cinniúnach. Faighte ag Fitzpatrick. Fitzpatrick go deas. Isteach i dtreo Sean O'Donoghue. Déanta go deas ag Donoghue ach an-obair an t-am sin ag Thomas Cawley. Agus breathnaigh ar an ocras ar leaids Shligigh áit a aimsiú i gcluiche ceannais na hÉireann arís. An ceann sin faighte aige. Fionn O'Connell ag iarraidh brú a chur air. Gordon, tá sé láidir. Donal Hanley, cloigeann thíos aige, tugann sé pas láimhe ag Ronan Molloy. Bheadh an scór seo go maith. Tá sí seo contúirteach. Ah, titeann sí amach as lámh an lánchúlaí. Kilcullen ag iarraidh lámh a chur leis. Poc saor cinnte. Agus poc saor amach a bheas ann faoi dheireadh. Ach thit sí amach as lámha Eoin O'Riordan. Agus píosa anseo bhí scór ann. Ach ní fhéadfá a rá nach bhfuil easpa croí agus easpa ocrais ar an dá fhoireann. Ceann gearr tógtha. Bhfuil Naomh Caitríona anois an scór a aimsiú sula mbeidh leath am ann. Amach i dtreo Galvin, Rory, smachtaithe go hálainn ag Galvin. Agus díreach nuair a smachtaigh sé an chéad uair réiteoir ag éirí. Bhuel, b'fhéidir go raibh sé sin dian anois ar leath-thosach Naomh Caitríona. Mar smachtaigh sé agus ansin tháinig beirt isteach. Agus shamhlófá go mbeadh ceann acu seilgeach. Donal Hanley imithe síos gortaithe agus Rory Galvin gortaithe. Is muid ag tarraingt le 30 nóiméad agus ní dóigh go mbeadh mórán am breise dháiríre ann. Cúilín amháin idir na foirne. B'fhéidir an tionchar atá ag na cinnte imithe amú. Chúig cinn ar fad ag Naomh Caitríona. Agus chomh maith leis sin b'fhéidir an réalt atá acu, d'éirigh le Iascaigh a dhúnadh siar agus tá caithfidh a rá go bhfuil James Weir ag déanamh an-jab agus Niall Kilcullen an bheirt acu ar na postanna atá acu sa gcéad 30 nóiméad. Agus ceapaim go gcaithfear isteach an sliotar seo, caithfear. Agus a bhraith anseo i bPáirc Uí Dhubhgáin go mbeadh scór amháin anois roimh leath ama tábhachtach. Ionadaí tagtha isteach ansin go Cumann Naomh Caitríona, sin é Kevin Barry. Agus bhuel, ainm stairiúil i gCorcaigh, an mbeidh sé in ann a bheith stairiúil inniu? An ceann seo buailte ar aghaidh. Geall síos ar an sliotar. Arís sin Cotter, níl sí ag oibriú an t-am seo. Greamú láidir, cinnte sin. Puc saor is réiteoir á scaoileadh leis. Bhuel. Níl 's a'm faoi sin, ní féidir tarraingt trasna agus daoine ag dul síos ar an sliotar. Agus beidh nóiméad amháin am chúitimh gortaithe d'fhéadfadh an ceann seo a bheith cinniúnach. Faighte ag Fitzpatrick. Anois, an bhfuil siad in ann scór a aimsiú? Fitzpatrick, díreach san áit atá Rory McHugh. Agus má thugann tú sliotar éasca mar sin go Rory McHugh, bhuel, siad iad a tharlas, tabhair isteach chomh fada le Joe. Joe, ag casadh. Joe, á, greamú maith déanta agus é déanta go deas ag Kyle Wallace. Greamú ard. Wallace, déanta go deas ag Wallace, fuair sé an-scór sa gcéad cúpla nóiméad. Ceann sin isteach. Anois tá spás taobh istigh anseo. Bheirt ag dul síos ar an sliotar agus tá seans anseo ag Matthew Mulcahy. Matthew taobh istigh den líne cosanta. Bhfuil sé in ann a laghad scór a dhéanamh? An-obair déanta. Tarraingíonn sé fad an talamh. B'fhéidir go bhfuil sé chomh fada le Condon. Condon ón talamh. Ar phioc sé go talamh? Níl, níor phioc, deir an réiteoir. Tarraingíonn sé fad an talamh agus léite agus faighte, bhuel, faoi dheireadh. Agus sin, sin, bhuel, an cúpla soicind sin agus cheapfainn gur poc saor atá ann. Ní hea, deir an réiteoir. Leath ama, bhuel, cluiche, b'fhéidir nach bhfuil an méid sin scóranna ann, 0-6 le 0-5, ach chonaic sibh an drámaíocht a bhain leis an gcúpla soicind deiridh sin. Siad Cumann Iascaigh as Sligeach agus seaimpíní Chúige Chonnacht, siadsan atá chun cinn ag leath ama, 0-6 acu siúd, seaimpíní na Mumhan, Naomh Caitríona, 0-5, ach níl tada idir na foirne seo agus b'fhéidir go dteastódh níos mó ná an 30 nóiméad uainn sa dara leath. Páirc Uí Dhúgáin, an pháirc go hálainn ar fad. Í sin buailte agus í sin seolta go hálainn ar fad ag Andrew Kilcullen. B'fhéidir chuir sé an poc saor amú, níor chuir sé an isteach i dtreo Kilcullen. Andrew, smachtaithe go deas aige. Taobh na láimhe deise is láidre atá aige. Mbeidh sí sin sách cruinn? Beidh sí sách cruinn! Ah, scór ag Andrew Kilcullen. Faighte ag Finian Cawley. Cawley, am aige casadh ar thaobh na láimhe deise, am aige an liathróid sin a chasadh ó thaobh amháin go taobh eile ach tá sí imithe thar an trasnán. Scór álainn eile. Tá sciobthaí fós ag imeacht leis. Wallace. Bhfuil pas aige? Bhfuil scór aige? Caithfidh sé í a bhualadh ón gcamán. Sí sin thar an trasnán. Ah, an-scór ag Kyle Wallace. Déanta go hálainn aige. Sea, fáilte ar ais anseo go Páirc Uí Dhugáin i mBéal na Slua agus Cumann Iascaigh as Sligeach, seaimpíní Shligigh agus seaimpíní Chúige Chonnacht, iad sin cúilín amháin chun cinn. Agus William Leamy a d'fhág Páirc na himeartha ar feadh tréimhse, in áit Kevin Barry, bhuel eisean tagtha ar ais ar an bpáirc ach Cumann Iascaigh chun cinn ar seaimpíní na Mumhan. Agus bhuel, daoine b'fhéidir a rá go mbeadh Naomh Caitríona chomh maith is a bhí Baile Ghiblin agus le cúpla bliain agus, bhuel, deacair b'fhéidir, nuair nach ngnóthaíonn tú grád sa i do chontae féin i gCorcaigh, b'fhéidir nach bhfuil na réalta b'fhéidir, nós Mark Keane dar ndóigh, a d'fhill ar an gcumann. Ach níl ach cúilín amháin agus is ag Naomh Caitríona a bhí an seans ar chúl agus na seansanna amú ach Iascaigh an-láidir an-chumasach, iadsan ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais mar a rinne siad anuraidh, chéad fhoireann as Contae Shligeach a rinne é sin. Agus nuair a chuimhníonns tú, ní raibh siad i ngrád, ní raibh foireann sinsir acu os cionn 30 bliain go 2018 agus mór an éacht atá ann ach siad deireadh 2023 agus seans anseo ag Seán O'Donoghue na foirne a chur ar comhscór. Agus díreach 30 soicind caite insa dara leath. O'Donoghue, tá an ceann seo lárnach. Tá sí buailte aige agus tá sí ag taisteal agus tá Donoghue ar chlár an scóir sa dara leath. Níor thóg sé i bhfad air. Agus b'fhéidir go b'in an t-eochair anois go Naomh Caitríona. Anois poc amach tógtha ag lár na páirce. Molloy ag dul suas, an go deas. Faighte ag Cotter arís ach tá an sliotar ag preabadh amach as a lámha. Chuir lámh réiteoir suas a lámh, níor éirigh leis riail na buntáiste a imirt ansin. Faighte ag Mulcahy is má chasann Mulcahy, tá fear leis féin taobh seo den pháirc, ní fheiceann siad é ach b'fhéidir go bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú. Brian Mulcahy, Mulcahy, taisteal, Mulcahy thar an trasnán! Tá Naomh Caitríona ar ais chun cinn. Tús i bhfad níos fearr ag Cumann Naomh Caitríona agus bhí sé mar seo sa gcéad leath. I gCraobh na Mumhan, seansanna amú agus ansin bhuail siad Paiste corcra mar atá ag an orthu agus an geansaí corcra agus b'in an cor cinniúnach. Faighte an t-am seo ag Kieran Neville. Neville fad na taobhlíne. An-choimhlint idir Matthew Mulcahy agus James Weir ansin. Faighte ag Weir. Siar ag McHugh. McHugh faoi bhrú. An-imirt aige. Choinnigh sé soicind amháin agus déanta go deas. Eoin Rua McGowan. McGowan suas fad taobhlíne. Ach sin léite ag Oisín Fitzpatrick. Fear an-óg atá ag imirt in uimhir a sé. Eoin O'Riordan faoi bhrú, tite go maith ag O'Riordan, níl sé glan agus, bhuel, greamú deas ansin ag an maor, ag an maor uisce as Naomh Caitríona. Agus Donal Hanley thógas an ceann seo, poc sneasa. Sir bunscoile agus Donal ag iarraidh an ceann seo a thógáil. Fear eile tar éis geansaí Shligigh a chaitheamh go idirchontae. Ceann seo buailte go deas ag Dónal. Léite ag Cotter arís, cheapfainn. An t-am seo sé Kieran Neville a bhí ann. Greamú ní raibh sé sách grinn. Ach déanta aige agus glanta suas go deas aige. Ag iarraidh Liam O'Connor ach buaileann sé cosa Liam O'Connor. Faighte ar ais ag Cawley. Anois Shane Cotter, obair na gcapall á dhéanamh aige. Faoi bhrú. Go maith Cotter agus poc sneasa a bhí ann faoi dheireadh. Agus ar ndóigh, tabharfaidh na seaimpíní na na gcruas inniu, tabharfaidh siad aghaidh ar seaimpíní Chill Chainnigh nó seaimpíní Mhuineacháin. Agus ar ndóigh sa stair sa gcomórtas seo, Corcaigh agus Cill Chainnigh i bhfad i bhfad chun cinn. Iascaigh an chéad fhoireann as Cúige Chonnacht a d'éirigh leo cluiche ceannais a bhaint amach an bhliain seo caite. Níl sé sin déanta ag aon fhoireann as Gaillimh, mar shampla. Mar sin, an-deacair na foirne as Corcaigh agus Cill Chainnigh a chloí. Ach faoi láthair, siad seaimpíní Chorcaí atá chun cinn anseo. Siad Kilcullen. Beidh ceann seo contúirteach agus dainséarach. Buailte, buailte go hard ach ar dheis agus ar fóraoil agus suimiúil nuair a thógas Andrew Kilcullen na pocanna sneasa tá sé trí nó cheithre slat istigh den líne. Ach rinne sé teagmháil deas leis an gceann sin. Ach sin an tríú ceann curtha amú ag Iascaigh níl sé chomh fada. An ceann sin buailte ag Eoin Davis, ceann fada agus tá an ghaoth ag casadh amach ina threo an t-am seo. Mar sin b'fhéidir nach bhfuil sé chomh láidir is a bhí sé. Déanta go maith ag Donal Hanley. Fuair sé sonc sa droim ach éirigh leis dhul chun cinn. Leathchomáin i dtreo Kilcullen. Kilcullen smachtaithe go deas ag Andrew. Tá mórán rogha aige taobh istigh agus bhuel greamú seafóideach ansin ag Eoin O'Riordan. Bhí Kilcullen ag dul amach an taobh eile. Bhí sé ag dul amach i dtreo na chúl féin agus gan mórán rogha aige agus tháinig lánchúlaí Naomh Caitríona Eoin O'Riordan trasna agus greamú scaoilteach agus poc saor. Agus bhuel. B'fhéidir an iomarca fuinnimh an t-am sin. Tabharfaidh sé seo seans go Andrew Kilcullen na foirne a chur ar chomhscór arís. 3 cinn faighte aige, ceann ón imirt, ceann ón phoc saor, ceann ón phoc sleasa. Socróidh sé seo síos seaimpíní Shligigh sa dara leath. Cullen. Cullen ceann sin, tá sí ard agus tá sí thar an trasnán. Ní, tá sí, bhuel chuaigh sé i dtreo an bhrabán agus ansin d'éirigh sé. Agus mar gheall gur chuir sé b'fhéidir ard é, bhí sí imeallach ach fanfaidh an scór mar atá. Cúilín amháin idir na foirne agus poc sleasa a bheas ann do Naomh Caitríona. Agus Seán O'Donoghue thógas an ceann seo agus d'fheicfeá an taobh sin den pháirc go bhfuil fear óg b'fhéidir brící anois le dhul sa gcluiche sa gcéad leath. Beirt anois taobh istigh anois ag Iascaigh don poc sleasa seo. Donoghue. Brian Mulcahy. Agus bhuel, an fuinseog le cloisteáil anseo agus poc saor isteach ann. Agus rudaí beaga anois ag athrú do Naomh Caitríona. Poc saor bhí Kilcullen anseo leis na foirne a chur ar chomhscór. Tá seans anseo ag Seán O'Donoghue. Naomh Caitríona a chuir 2 chúilín chun cinn den chéad uair sa gcluiche. Taobh eile den pháirc an áit a bhíonn na caiple anseo. Méal na Slua. Ceann sin buailte ag Seán O'Donoghue agus tá mé ag ceapadh nach bhfuil an slua sásta leis an gceann sin. Agus imithe ar dheis agus ar fóraoil mar sin pocanna saora curtha amú ag an dá fhoireann. Réiteoir ceart ansin ag rá le Jimmy Gordon. Ní raibh an sliotar fiú ann nach imithe thar an líne agus tú réidh leis an poc saor a thógáil. Ach tógfaidh Jimmy Gordon an ceann seo. Deartháir le Mikey atá i lár na páirce. Deartháir Jimmy agus Mikey. Finian Cawley agus Thomas Cawley mar sin deartháireacha ar fud fad na páirce ag Iascaigh. Col ceathracha atá ag Naomh Caitríona idir Brian Mulcahy agus Matthew Mulcahy. Ceann sin faighte ag Rory McHugh. Isteach i dtreo Thomas Cawley. Taobh thiar dhó tá Cian O'Donoghue. Cawley buailte ar taobh líne. Chonaic muid cúpla scór deas ón taobh sin den pháirc sa gcéad leath. Bhfuil an ceann sin amú? Tá. Agus bhuel, b'fhéidir go b'in galar tógálach atá anseo. Agus cheithre cinn curtha amú sa gcéad 7 nóiméad sa dara leath seo. Scór thar a bheith íseal, ach ní fhéadfainn a rá nach cluiche maith iomána agus taitneamhach atá ann. Ach má tá sibh ag breathnú ar an gcluiche seo i gCorcaigh nó i Sligeach nó in aon áit eile fud na cruinne, mé cinnte is cuma leat, maidir le do chlub an ceann is fearr. Donal Hanley, déanta go maith aige. Gordon, Mikey, ní raibh smacht, ní raibh sé smachtaithe go hiontach aige, tugann sé pas amach fad le Donal Hanley arís. Hanley, blocáil déanta agus an-bhlocáil déanta an t-am sin ag Brian Mulcahy. Tarraingthe ag Hanley fad na talún, Shane Cotter. Cotter déanta go maith aige. Chéad greamú, réiteoir ag rá gur cuartú an poc saor. Faighte ag Eoin Condon. B'fhéidir go mbeidh sí seo. McHugh. Cuireann sé camán léi, ach faighte an t-am sin ag Rory Galvin. Pas míchruinn. B'fhéidir go n-oibreodh sé. Faighte ag Kieran Neville. Neville seans. Ah, bhlocáil déanta an t-am sin ag Niall Kilcullen. Anois Seán O'Donoghue. Gan aon scór faighte ag an imirt. Tá sí sin seolta ag Seán O'Donoghue! Agus is breá le lucht leanta Chorcaí an ceann sin. Agus tá sí sin seolta, déanta go hálainn ar fad aige. 3 cinn faighte aige agus tá an fear óg dúisithe. Agus anois tá 2 chúilín idir na foirne. Jimmy Gordon, bhfuil freagra anois ag Iascaigh do na scóranna seo? Briseadh lár na páirce, gnóite agus ba cheart mar seo gnóite ag Ronan Molloy. Molloy siar, Donal Hanley. Hanley faoi bhrú, pas láimhe suas san aer. Déanta go maith an t-am sin ag Mikey Gordon. Gordon íseal. Isteach i dtreo Joe McHugh, smachtaithe go deas ag Joe. Joe amach, amach go lár na páirce ag Cawley, teastaíonn scór. Ach níl sí sin cruinn. Agus Eoin Davis á smachtú sin go deas. Agus greamú an t-am sin idir Michael Cullen taobh eile den pháirc is Seán O'Donoghue. Amach ina threo. Tagann sé as ucht Mulcahy agus an réiteoir ag rá gur poc saor atá ann. Agus poc saor atá ann go Iascaigh an-difríocht déanta ag Eoin Condon ó tháinig sé amach. Agus sé ag tíocht amach agus tá Gavin Connolly dhá leanú agus cosaint i bhfad níos fearr déanta. Shane Cotter arís. Cotter chuile áit. Davis faoi bhrú suas san aer Heinz Davis an t-am sin. Amach go lár na páirce, leathlámh. Faighte ar ais ag Easkey, caithfidh siad scór a aimsiú. Thomas Cawley, ceann sin, preabfaidh sí agus buailfidh sí camán Kilcullen. Ach b'fhéidir na roghanna ceart a rinne Easkey sa gcéad leath chuir isteach Kilcullen. Ceann sin, ní raibh sí ceart. Déanta go deas ag Oisín Fitzpatrick. An-imreoir seo. Fitzpatrick ar ais ag Fionn O'Connell. Fionn. Déanta go deas ag Wallace, greamú ard. Wallace isteach i dtreo Galvin. Déanta go deas ag Galvin ar an gcamán go Seán O'Donoghue. Seán O'Donoghue ag iarraidh casadh siar agus b'fhéidir nach b'in an cinneadh ceart. Ach déanta go maith ag Donoghue. B'é seo arís. Leathchamán. Spás anseo. Wallace leis féin. Wallace ag iarraidh an ceann seo a chur thar an trasnán. Ach í sin ar chlé. Agus bhuel nuair atá scórannaí deacair agus crua le n-aimsiú. Chuile iarracht amú. Cuireann siad, b'fhéidir, dúbailt sa gcluiche seo. Léite. Seo le Ronan Molloy. Síos le dhá lámh an t-am seo. Pas láimhe. Joe McHugh. Donal Hanley anois. Breathnaíonn seo chun cinn. Osclaíonn sé ceann mór fada i dtreo Kilcullen. Ba cheart go mbeadh sí seo ag Eoin O'Riordan. Tá beirt taobh istigh. Déanta go deas ag O'Riordan ach ceann sin contúirteach. Cawley. Cawley ag casadh ar thaobh láimhe deise. Cawley casadh ar thaobh láimhe deise agus í sin seolta thar an trasnán. Déanta go deas ag Cawley agus b'fhéidir taithí beag idirchontae. Ní raibh aon deifir air. Thuig sé gur theastaigh scór. Agus anois an chéad scór théis 10 nóiméad ag Easkey sa dara leath. McHugh ag dul síos ar an sliotar, réiteoir ag rá do chamán Chorcaí an ceann sin. Tá muid ar ais go aon chúilín amháin, 11 nóiméad. Tharla sé anuraidh go raibh dhá chontae as Cúige Chonnacht i gcluiche ceannais. Agus faoi láthair Tá brú ar seaimpíní Chúige Chonnacht agus seaimpíní na Mumhan. Tá srón chun cinn acu. Agus siad seaimpíní Chúige Chonnacht ag iarraidh an sliotar seo a phiocadh suas. Cotter ag dul síos ann go Naomh Caitríona. Déanta go maith ag Shane Cotter. Tugann sé an sliotar go hard ach déanta go maith aige a dhul siar. Casann sé thíos ar a leathghlúin caillte aige agus faighte ag Fionn Moylan. Anois bhfuil siad in ann an cinneadh ceart a thógáil anseo. McHugh faoi bhrú. Pas láimhe. Faighte ag James Weir. Weir é féin faoi bhrú. An-léargas ag Weir ach níl sí cruinn. Agus anois tá seans ag Oisín Fitzpatrick. Spás amach roimhe. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Bhfuil sí cruinn? Níl sí cruinn. Agus cuireann sé suas a lámh ag rá tá brón orm. Rory Galvin bhí tú taobh istigh. Sé an cinneadh ceart mar bhí beirt taobh istigh. I gcoinne duine amháin ach níl tada idir na foirne. Seo an lánchúlaí taobh eile, Gavin Connolly. Mórán seilbh feicthe aige agus an ceann sin botún déanta ag Connolly. Drochphas ag Eoin Rua McGowan. Agus ní raibh mórán deis ag Eoin an ceann sin a smachtú. Agus Brian Mulcahy agus an ceann seo. Imreoirí dar ndóigh nach bhfuil ar fáil ag an dá fhoireann, leithéidí Darragh Morrison, thosaigh cluiche ceannais an chontae in aghaidh Ráth Éadan go Naomh Caitríona eisean gortaithe. Gortú croí ar cuir as dhó. Agus go leor de na himreoirí as Naomh Caitríona, go leor cluichí imrithe acu. Déanta go deas ag O'Donoghue. O'Donoghue, casfaidh sé sin isteach. Á, tá sí sin cruinn ach níl sí fada. Botún déanta ag an gcúl báire agus poc 65, ní hea. Poc saor réiteoir á scaoileadh le go leor anseo. Nó leis sin, b'fhéidir. Cheap mise gur poc saor ach ní hea a deir an réiteoir. Faighte ag Mulcahy. Brian anois ag casadh. Pas sin tugtha uaidh aige. Faighte ag Thomas Cawley. McHugh síos le leathlámh. Cuartú cúnamh. Gheibheann sé cúnamh ó Gordon. Tá Gordon láidir. Isteach i dtreo Kilcullen. Briste go maith agus an-job déanta ansin ag Eoin O'Riordan sa dara leath go dtí seo. Níl sé ag dul suas i gcoimhlint le Kilcullen, ag dul suas ag briseadh agus comhimirt deas. Anois le Kyle Wallace. Fuair sé cúilín deas. Osclaíonn sé a dhá shúil agus cuireann sé an liathróid isteach i dtreo Matthew Mulcahy. Ní éirigh leis William Leamy. Léite arís ag Rory McHugh agus Donal Hanley. Chuile scór cinniúnach. Agus go háirid dá mbeadh Easkey in ann scór, comhscór a aimsiú. Seo le Fitzpatrick. Sleaschéim deas. Cuartú rogha agus greamú láidir. Agus an réiteoir gur, gur theangaigh sé léi trí uair agus poc saor a bheas ann. Agus níl an méid sin pocanna saor feicthe againn ach an ceann sin go teicniciúil. Agus é ceart ag an réiteoir. Agus tabharfaidh sé seo seans anois go Andrew Kilcullen na foirne a chur ar ais ar chomhscór. Trí cinn as cosa i dtaca faighte ag Naomh Caitríona ag tús an chéad leath. Scór amháin fánach faighte ag Iascaigh agus muid leath bealaigh isteach sa dara leath. Bhí seans ag Kilcullen taobh seo den pháirc cúpla nóiméad ó shin. Ach go fear atá neart taithí idirchontae aige. Imrithe cluichí móra i bPáirc an Chrócaigh dhá chontae, cluiche mór do chlub, ach seo buille mór, buailte, Kilcullen, tá sí ag taisteal, is breá leis an slua, imithe thar an trasnán, na foirne ar comhscór. Agus, bhuel, b'fhéidir go mbeadh am breise uainn anseo. Agus ionadaí. Agus Matthew Mulcahy a thosaigh go hiontach ach Kevin Barry ag teacht isteach ina áit. Matthew Mulcahy fuair 2 chúilín sa gcéad leath, b'fhéidir nach bhfuil feiceálach sa dara leath. Chéad scór eile thar a bheith cinniúnach. Buailte gearr. Faighte an t-am seo ag Cian O'Donoghue. An-thús ag Cian O'Donoghue. 18 mbliana. Imreoirí Naomh Caitríona, cuid acu ag imirt le Corn Harty leis an scoil chomh maith. Léite ag Donal Hanley. Donal Hanley atá ag imirt mar chosantóir sa bhreis sa dara leath agus ag imirt go maith. Faighte an t-am seo ag Finian Cawley. Réiteoir á oidhre. Bhfuil tú dhá chuartú? Coiscéim tógtha aige. Joe McHugh an ceann sin ag an lár. Rory, Rory, ar aghaidh leis chur chun cinn mórán sa gcéad leath, bhfuil sí sin théis Iascaigh a chur chun cinn? Tá! Agus í seolta thar an trasnán. Bhí sé ar fheabhas sa gcéad leath mar chosantóir sa bhreis ach tá 3 cinn anois faighte ag Iascaigh as cosa i dtaca agus iad ar ais chun cinn. An-scór ar fad ag Rory McHugh. Bhfuil anois freagra ag seaimpíní na Mumhan? Bulcaí na n-imreoirí faighte ag Connolly. Déanta go maith an-stuif ansin ag Eoin O'Riordan. Neville suas an taobhlíne an ceann contúirteach. Wallace déanta go maith ag Kyle. Spás a chruthú. Isteach i dtreo líne lán tosach. Titeann beirt acu. Donal Hanley ag titim ansin. Kieran Schlitter ag piocadh suas. Hanley fós thíos ar a ghogaide, faighte ag McHugh. Cinnte, b'fhéidir laoch na himeartha go dtí seo sa gcluiche seo. Faighte ag Thomas Cawley. Cawley, breathnú chun cinn, feiceann sé Kilcullen istigh leis féin. Tabharfaidh sé faoi. An ceann sin léite agus smachtaithe. An-chosaint déanta agus tá siad théis Kilcullen a dhúnadh síos cinnte sa dara leath. Sin liathróid álainn isteach i dtreo lántosach eile, Eoin Condon. Eoin Condon thíos ar a dhá ghlúin. Cé a phiocadh suas faighte ag Condon. Cuartú b'fhéidir poc saor. Deacair a fháil inniu. Coiscéim deas ansin ag Shane Cotter. Bhfuil sé in ann pas láimhe? Wallace. Tá Wallace sciobtha. Bhfuil Wallace cruinn? Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Tá na foirne ar ais ar chomhscór. An-scór ansin ag Kyle Wallace. Agus bhuel, rud níos túisce 2 17, 2 16, 2 14. Tá an ghrú Iascaigh, cluiche ceannais Chúige Chonnacht na bliana seo caite, ceapaim gur 5 4 a bhí ann. Os barr ionad feabhais Chúige Chonnacht agus na coinníollacha thar a bheith deacair. Tá an coinníollacha go maith inniu ach an scóráil íseal. Agus bhuel, cinnte, seo sórt cluiche dá mbeadh cúl ann, bheadh an bua ann. Faighte ag Ronan Molloy, botún déanta aige, Wallace arís ag obair, Condon ag obair é féin. Leathchamán, á, déanta go deas, smachtaithe go deas ag Cian O'Donoghue. Ag Neville. Neville isteach sa spás. Seo an t-ionadaí, Kevin Barry. Bhfuil Kevin Barry anois in ann í seo a smachtú? Kevin, chuimhnigh sé a thabhairt go Donoghue. B'fhéidir gur cheart é a thabhairt go Donoghue. Kevin Barry, dá uair, tríú uair. Faighte aige agus í caillte aige agus faighte ar ais ag Eoin Rua McGowan. Agus go leor botún sin ach cluiche thar a bheith taitneamhach. Anois, seans anseo ag William Leamy. Leamy ar thaobh an láimhe clé. Leamy buailte ar an taobhlíne. Leamy, ó coinnithe istigh, níl. Ach b'fhéidir gur an ceart ag Kevin Barry pas láimhe ar dtús a thabhairt go Sean Donoghue. Sean O'Donoghue. Faighte ag Rory McHugh. Arís réiteoir Go deifir. 11 nóiméad go leith. 0 9 0 9. Tógtha gearr. Faighte ag Niall Kilcullen. Niall isteach i dtreo a dhearthár ach beirt acu dhá fhaire. Tarraingthe fan na talún ag Andrew. Déanta go maith ag an t-am sin. Poc sleasa agus bhfuil seo seans dhó. Agus an síolta anseo aige, níl sé chomh fada taobh istigh den líne an uair seo is a bhí sé b'fhéidir sa gcéad leath sa dara leath. Ceann amháin faighte aige. Thug sé faoi na postaí faoi dhó. Théis sin, chuaigh siad amú. D'iarr sé faoin t-am seo. Ceann dainséarach. Smachtaithe ach glanta an t-am sin agus faighte ag Cian O'Donoghue. Am ag Cian casadh. Osclaíonn sé sin suas. Is cuireann sé amach i dtreo an taobhlíne ach ba cheart go mbeadh sé sin ag Donal Hanley. Donal. Leathchamán smachtaithe, liathróid álainn ag Dónal, ag Andrew Kilcullen. Kilcullen siar, McHugh, brick flick ar ais faighte ag McHugh eile, an t-am seo Rory, bhfuil sé in ann dara scóráil? Ní dóigh liom sí sin sách fada, níl. Agus cúiteamh ag Eoin Davis agus Bhuel, tá mé ag rá libh, tá mé cinnte go bhfuil sibh ag baint taitneamh as seo sa mbaile. Mar tá an lucht leanta an taobh eile den pháirc ag baint sult as. Seans anseo ar scór, ba cheart go mbeadh botún déanta. Á, bhí am acu agus faighte ag Cotter. Anois tá seans ag Naomh Caitríona agus greamú agus ba cheart go mbeadh cárta buí anseo. Ronan Molloy díreach isteach ar a lámh. Agus bhuel, b'fhéidir cinneadh ceart ar bhealach ag Molloy mar bhí Shane Cotter a dhul ar chos in airde. Ach cén fáth nár thug Thomas Cawley faoi na postaí. 50 slat amach. Agus poc saor agus na himreoirí ag tógáil anála anseo, an-chluiche, taitneamhach iomána, an-díograis, an-chroí ag an dá fhoireann. Iascaigh ar ais i gcluiche ceannais na hÉireann don tríú huair mar chlub, dar ndóigh. T-aon chlub sa tír go bhfuil siad théis áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais sa dá chód i ngrád na sóisear. Agus chúigear dhéag den phainéal seo a bhí ag imirt sa gcluiche ceannais sóisear 2019. Mar sin tá taithí acu sna cluichí móra seo. Naomh Caitríona óg. Cluichí imreoirí óga. Foireann maith mionúir acu agus beidh siad ábalta a bheith sa ngrád seo an bhliain seo chugainn mar a rinne Baile Ghiblin an bhliain seo caite. Agus bhuel, imreoirí óga mionúr maith acu, bhuaigh siad sraith Roinn 1 roinnt seachtainí ó shin. Seo é Eoin Davis. Tá na foirne ar comhscór, 0-9, 0-9. Tá 9 nóiméad fágtha againn. Davis buailte sách fada, bhfuil sí buailte sách cruinn, an posta buailte ach tá sí imithe thairis an trasnán agus Eoin Davis théis Naomh Caitríona a chur ar ais chun cinn. Agus ionadaí agus Gearóid O'Brien isteach in áit William Leamy. William a fuair buille sa gcéad leath. Agus iománaí óg eile Gearóid O'Brien. Ar ais leis an brú le Iascaigh. Cuartú seift beag don poc amach. An ceann sin amach i dtreo Fínín Cawley. Cawley lena lámh. Réiteoir agus eisean féaráilte go maith. Cawley a chamán tairní agus a chamán tairní go mífhéaráilte. Agus poc saor. Agus b'fhéidir go mbeadh na pocanna saor anois an-tábhachtach sa cúpla soicind deireanach, cúpla nóiméad deireanach. Agus fágfaidh sé seo Andrew Kilcullen leis na foirne a chur ar ais ar chomhscór. Slat go dtí aige. Agus tá ionadaí réidh le theacht isteach go Iascaigh. Kilcullen leis an gceann seo. Dhá phoc saor faighte aige, cheithre cinn ar fad. Ceann sin buailte aige. Agus níl sé sásta leis an gceann sin ná tada mar é. Ceann sin imithe amú. Agus caitheann na pocanna saor sin thar an trasnán ionadaí. Tíocht isteach anseo go Iascaigh. Taobh eile den pháirc. Uimhir a 26. Sin é Harry O'Donnell. Tíocht isteach in áit Eoin Rua McGowan. Uimhir a 25 b'fhéidir. 25 ton d'athair sé that. Shane Molloy. In áit Eoin Rua McGowan. Agus Shane Molloy ag tíocht isteach mar sin. Ní cheapaim go mbeadh an méid sin am breise ann. Ach tá neart am. Mórán seans ar chúl ag ceachtar foirne. 7 nóiméad fós san imirt. Buailte fada Eoin Conlon ag iarraidh an ceann seo a bhuachtáil. Gealbhan é féin ach é sin léite an t-am sin ag Fionn Connolly, Connolly, feall déanta ar Mikey Gordon, níl deir an réiteoir. Faighte ag Cawley anois. Cawley ag iarraidh casadh taobh láimhe deise. Tá cúnamh ag teastáil uaidh. Faighte an t-am seo ag Joe McHugh. Joe McHugh le na foirne a chur ar chomhscór. Níl sé in ann é sin a dhéanamh. Sin péire anois, anois as cosa i dtaca ag Iascaigh. Thóg siad an cinneadh ceart ach ní bhfuair siad an scór ceart. Agus Cian O'Donoghue ag fágáil páirc na himeartha anseo. Agus Conor Hegarty, comhchaptaen na foirne, eisean teacht isteach. Agus bhuel, tá sé le brath anseo i bPáirc Uí Dhubhgáin na néaróga, an brú agus b'fhéidir an brionglóid a bheadh gar dhó dhul ar ais go Páirc an Chrócaigh nó bheith ann go chéad uair. Ach níl i bhfad idir an bhrionglóid agus an briseadh croí. Faighte anseo ag Joe McHugh agus síos ar sliotar. Á, buaileann sé amach fad le Wallace, tá seans ag Wallace anseo an bhearna sin a mhéadú agus tá sé sin curtha thairis an trasnán ag Kyle Wallace. 2 chúilín idir na foirne arís. Seilgeach leis an cic isteach i lámha Kyle Wallace. Bhuel, Wallace cróga an t-am sin. Wallace faoin mbris arís. Déanta go maith ag Rory Galvin, níl sí pioctha suas. Caitríona tuisceanach b'fhéidir, gan na pocanna saora a ghéilleadh. Bulcaí an imreoir, faighte ag an lánchúlaí. Déanta go maith aige, cúpla coiscéim tógtha, lámh tarraingthe siar, ní deir an réiteoir agus faighte anois ar ais arís ag Naomh Caitríona. Sin an rogha ceart tógtha, faighte ag Eoin Condon. Eoin Condon, breathnú, osclaíonn sé na guaillí, ní raibh sí sin sách fada nó an mbeidh? Tá sí imithe thairis an trasnán ag Eoin Condon. Cheithre chúilín anois as cosa i dtaca faighte ag Naomh Caitríona. Agus den chéad uair sa gcluiche, tá siad imithe 3 chúilín chun cinn. Agus a bheith féaráilte go Denis Walsh, Tadhg Óg Murphy, Ollie Sheehan agus Ed Keneally. An athrú sin Eoin Condon a chur amach i 40 slat sa dara leath, tá sé théis difear a dhéanamh. Bulcaí an imreoir anois thíos fúinn ag cuartú an sliotar. Andrew Kilcullen ag cuartú scór. Faighte aige, an sliotar faighte aige. Bhfuil sé in ann an scór a aimsiú? Bhuel tá na cosa imithe faoi. Thíos ar leathghlúin. Imreoirí anseo. Faighte an t-am seo ag Rory McHugh. Tá am fós ag Iascaigh an ceann seo. Ach an ceann sin gearr agus Eoin Davis. Buille mór fada ag Davis. Donal Hanley. Éiríonn Donal níl sí pioctha suas. Agus cheapfainn gur b'fhéidir crampa curtha as go Donal anois. Obair na gcapall ag Donal Hanley. Faighte ag Thomas Cawley. Am ag Cawley seasamh. Am aige tabhairt faoi na postaí. Ach an ceann sin gearr an-déanta go hálainn. Eoin Davis. Bhí sé faoi bhrú. An bhfuil Naomh Caitríona in ann b'fhéidir scór amháin eile a aimsiú? Teastaíonn scór go dóite anois ó Cumann Iascaigh. Faighte ag an ionadaí, Gearóid O'Brien. Gearóid O'Brien faoi bhrú agus brúite amach agus poc sleasa a bheas ann. Athrú eile ag teacht isteach do Naomh Caitríona. Sé Eoin Wallace a thiocfas isteach agus Liam O'Connor a fhágfas páirc na himeartha. Agus tógfaidh Rory McHugh an poc sleasa seo. Tá Adam Rice, Rolston teacht isteach in áit uimhir 7 Ronan Molloy agus feicim athair Adam Thomas ag tabhairt moladh dhó. Deas athair agus mac, ní dóigh gur tharla sé sin sách minic, an-mhinic, athair agus mac ar phainéal Ach an mac tagtha isteach agus Rory McHugh ceapadh gur poc sleasa, poc, poc saor atá, ní hea. Poc sleasa. Tá am dhá mheilt. 3 nóiméad agus 3 chúilín. Ceann sin suas in aer, an ceann is fearr, bhfuil sé? Faighte ag a dheartháir Joe. Joe faoi bhrú. Caithfidh sé casadh siar. Casann sé siar. Déanta ag Rory. Am aige. Tabhairt faoi na postaí ach ceann eile agus sin an galar atá ar Iascaigh sa dara leath seo. Níl siad in ann na scóranna a aimsiú. Tá siad 3 cinn as cosa i dtaca ach ní leor é. Ní haon deifir ar Eoin Davis. Fad a théann sé. Ceann sin suas in aer McHugh, tá sé cliste leis an liathróid an t-am ar fad. Bhfuil cúilín nó cúl b'fhéidir ag teastáil ó Iascaigh an t-am seo. Faighte an t-am seo ag Cawley. Cawley fanacht, casfaidh sé ar taobh na láimhe clé. Ní hé an ceann is láidre ach b'fhéidir go mbeidh sí contúirteach. Kilcullen istigh ansin imeall na cearnóige. Déanta go maith ansin ag Eoin O'Riordan. An-imirt déanta ag Eoin O'Riordan sa dara leath seo. Agus b'fhéidir gurb sin an difríocht, tá siad théis Kilcullen a dhúnadh síos. Faighte ag Neville. Taobh na láimhe clé ag Neville. Smachtaithe ag Galvin go hálainn, sé buailte ar taobh líne, fós ag imeacht ar Rory Galvin. Cuartú poc sleasa, nó b'fhéidir go raibh sé cuartú poc saor ach an poc sleasa faighte aige. Agus, bhuel, tá siad ag ídiú an clog an t-am ar fad. Tá dom beidh cluiche leathcheannais eile ar bun amárach agus é sin, é sin beo chomh maith ar channel YouTube TG4. Ach an duais mhór ar an tríú lá déag de mhí Eanáir. I bPáirc an Chrócaigh, Iascaigh ann anuraidh, muna dtagann cúl, b'fhéidir, ní bheidh siad ar ais ann. Agus siad seaimpíní Chorcaí uair amháin eile a bheidh sa gcluiche ceannais. An ceann seo buailte i dtreo an líne lántosach. Seo feile leaids Chorcaí agus seaimpíní na Mumhan. Nóiméad amháin fágtha. Go leor imreoirí ansin, réiteoir sásta í chaitheamh isteach agus caithfidh sé isteach í. Ach feile sé seo Naomh Caitríona. Ceann de laochra Chorcaí dúirt sé gur fada an turas é ó Fiji go Páirc an Chrócaigh. Is fada an turas é inniu ó ithir Chorcaí go Béal na Slua. Ach má ghnóthaíonn siad is cuma leo. Tá sliotar faighte agus poc saor faighte. Agus mar a deir mé, ní dóigh liom go mbeidh an méid sin am saor ann. Sea, Eoin Condon atá imithe síos gortaithe, clogad bainte dhó go cliste. Ach neart taithí ag an réiteoir, tuigeann sé an t-am sin a chur leis. Ach sé Jimmy Gordon a thógfas an poc saor seo. Imreoirí Cumann Iascaigh a dhul chun cinn ar fad ag iarraidh dhul isteach ann. Tá fir mhóra acu, ní theastaíonn ach buille amháin den sliotar. Lúb amháin den fhuinseog agus isteach sa gcúl ach teastaíonn cúl anois uathu. Agus muid ag tarraingt ar an 60 nóiméad an maor taobh líne ag cuartú cé méid am breise a bheas ann. Mar téann sé gearr agus preab an ceann seo agus b'fhéidir go bhfuil Seán O'Donoghue an ceann seo ina chois. Déanta go maith. Wallace, an-imirt déanta ag Wallace sa dara leath seo. Caithfidh sé an sliotar a thabhairt leis. Wallace faoi bhrú, ní mór an rogha aige. Coinneáil ag imeacht. Tá greamú maith agus greamú scaoilte ach déanta go maith an t-am sin. Agus 3 nóiméad, bhuel, deacair é sin a shamhlú leis an méid gortú nach raibh ann ach an ceann seo isteach i dtreo an líne lántosach faighte agus greamú déanta ar Fionn Moylan. Agus bhuel, Soiniciúil ach caithfear a dhéanamh ag an staid seo. Go leaids Chorcaí agus is cuma leo má bhíonn cárta buí anseo. Agus Kieran Neville. Anois Kilcullen. An bhfuil am aige b'fhéidir? Cheapfá go b'fhéidir go raibh sé an ceann seo thar an trasnán ach mar sin é tá sé lárnach b'fhéidir nach bhfaighidh tú seans eile. Tógfaidh sé sciobtha é má tá sé ag dul thar an trasnán. Buailte aige thar an trasnán mar sin an bhearna laghdaithe go 2 chúilín. An bhfaighidh siad seans eile. Nóiméad amháin agus 10 soicind. Mar sin, díreach os cionn 100 soicind idir Naomh Caitríona agus Páirc an Chrócaigh. Ceann seo buailte fada fada ag an gcúlbáire Eoin Davis. An-chluiche imithe aige. Smachtaithe go deas an t-am sin ag McHugh. Déanta go hálainn ag Rory McHugh ag Cumann Iascaigh. Bhfuil siad in ann cúilín eile a aimsiú? Teastaíonn péire. Faighte ag Rory McHugh. Ní thabharfaidh sé faoi na postaí an t-am seo. Isteach i dtreo. Á, déanta go deas ansin ag Oisín Fitzgerald. Léite go hálainn ag Fitzgerald ach tugann sé sliotar uaidh ag Donal Hanley. Donal Hanley faighte ag Andrew Kilcullen. Bhfuil Kilcullen in ann an ceann seo a bhualadh thar an trasnán? Ag iarraidh casadh siar. Faoi bhrú, cuartú poc saor, réiteoir ceart, ní raibh aon poc saor ansin agus faighte ar ais ag Cumann Naomh Caitríona. Déanta go maith an t-am sin ag Brian Mulcahy. Isteach sa líne lántosach. Dhéanfadh b'fhéidir scór amháin eile Cumann Naomh Caitríona. Ba cheart go mbeadh poc saor anseo ag Cumann Naomh Caitríona mar buille deireanach. Ach tá an sliotar fós ann. Faighte ag Gearóid O'Brien ach tugann sé faoi na postaí. Cinneadh mícheart b'fhéidir. Deifir. Agus muid ag tarraingt le ceathracha soicind. Faighte anois ag Joe McHugh. An bhfuil dráma le críochnú anseo i mbéal na slua? Ní mórán daoine taobh istigh sa líne lántosach. Briste síos. Faighte. Déanta go maith acu. Faighte ar ais ag Eoin O'Riordan. Déanta go deas aige ach cuireann sé amach as an áit nach bhfuil duine ar bith as Naomh Caitríona. Faighte ag Joe McHugh. McHugh faighte ag Donal Hanley. Sonc sa droim faighte ag Hanley. Tá siad ag dul anonn 's anall, teastaíonn scór anseo go dóite, bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú? An ceann sin thar an trasnán, cúilín amháin do na foirne, Adam Ralston. An bhfuil am acu, an bhfaighidh siad seilbh? Agus bhuel, an réiteoir, maor taobh líne, caint leis an réiteoir. Agus bhuel, an t-am dhá mheilt, b'fhéidir go mbeadh cinneadh mícheart ag Naomh Caitríona. Tá an t-am beagnach thart. Ní bheadh uait ach poc amach ach chaithfeadh Iascaigh Mhála 2 chúilín acu san am breise. Bhfuil siad in ann am breise a thabhairt dúinn? Andrew Kilcullen fá cárta buí ach ní thuigim é sin ón réiteoir. Cén fáth nár thug sé an poc saor go Naomh Caitríona mar chaill siad seilbh na liathróide an t-am sin théis gur tháinig an buille deireanach isteach agus fuair siad an scór. Cárta buí. Seilbh amháin mar sin. Agus 3 nóiméad agus 30 soicind caite. Tiocfaidh Eoin Davis fada agus shamhlófá dá n-éireodh le lámh corcra greim a fháil air go b'in sin. An-chluiche iománaíochta agus ní aon dabht faoi ceann de na rudaí is fearr a rinne Cumann Lúthchleas Gael ariamh ná na babhtaí seo isteach. Eoin Davis, fada, fada, fada agus tá sé níos faide agus níos gaire dhomsa ná tá sé go aon lámh Corcaí agus leaids óga Chorcaí. Bhuel, ní raibh mórán deifir orthu sin, sliotar a fháil, cé mbeadh a dhá sliotar ann. Bhfuil seans amháin eile ag Cumann Iascaigh? Niall Kilcullen. Tugann sé sliotar chomh fada le Rory McHugh. McHugh, caithfidh sé b'fhéidir dhul fada. Seilbh amháin, scór amháin. Faighte, déanta go maith aige. Í chun trasna agus sin é! Tá Naomh Caitríona i gcluiche ceannais na hÉireann i léide go chríoch. Ní raibh tada idir na foirne ag tréimhse ar bith ach sé'n cheithre scór sin a fuair Naomh Caitríona as cos i dtaca. Beidh siadsan i bPáirc an Chrócaigh ar an tríú lá déag de mhí Eanáir. Briseadh croí go Cumann Iascaigh. Ní bheidh siadsan ar ais i mbliana ach chaithfeá a rá go thug siad a bhí iontu ach Naomh Caitríona buacach faoi dheireadh théis an-chluiche iomána anseo i bPáirc Uí Dhubhgáin. Beidh cluiche leathcheannais eile ar bun ar Spórt TG4 amárach ach an scór deireanach anseo, cluiche leathcheannais na hÉireann urraithe ag AIB, Naomh Caitríona as Corcaigh 0-12, Iascaigh as Sligeach 0-11. Páirc Uí Dhubhgáin, an pháirc go hálainn ar fad. Í sin buailte agus í sin seolta go hálainn ar fad ag Andrew Kilcullen. B'fhéidir chuir sé an poc saor amú, níor chuir sé an isteach i dtreo Kilcullen. Andrew, smachtaithe go deas aige. Taobh na láimhe deise is láidre atá aige. Mbeidh sí sin sách cruinn? Beidh sí sách cruinn! Ah, scór ag Andrew Kilcullen. Faighte ag Finian Cawley. Cawley, am aige casadh ar thaobh na láimhe deise, am aige an liathróid sin a chasadh ó thaobh amháin go taobh eile ach tá sí imithe thar an trasnán. Scór álainn eile. Tá sciobthaí fós ag imeacht leis. Wallace. Bhfuil pas aige? Bhfuil scór aige? Caithfidh sé uair ón gcamán. Sí sin thar an trasnán. Ah, an-scór ag Kyle Wallace. Leis féin taobh seo den pháirc. Ní fheiceann siad é. Ach b'fhéidir go bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú. Brian Mulcahy. Mulcahy ag taisteal. Mulcahy thar an trasnán. Tá Naomh Caitríona ar ais. Blocáil déanta an t-am sin ag Niall Kilcullen. Anois Seán O'Donoghue. Gan aon scór faighte ag an imirt. Tá sí sin seolta ag Seán O'Donoghue agus is breá le lucht leanta. Rory, Rory, níor éirigh leis dul chun cinn mórán sa gcéad leath, bhfuil sí sin théis Iascaigh a chur chun cinn? Tá! Agus í seolta thar an trasnán. Wallace, tá Wallace sciobtha, bhfuil Wallace cruinn? Tá mé ag ceapadh go bhfuil, tá na foirne ar ais ar comhscór! An-scór ansin ag Kyle Wallace. Eoin Condon, breathnú, osclaíonn sé na guaillí, ní bheidh sí sin sách fada nó an mbeidh? Tá sí imithe thar an trasnán ag Eoin Condon. Tá siad ag dul anonn is anall, teastaíonn scór anseo go dóite, bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú? An ceann sin thar an trasnán, cúilín amháin do na foirne.